Coba pencet Basuri odong-odong dong. Emang kamu mau? Mau. Oke, let's go. Jadi ini nih tombolnya nih guys. Kalau dipencet dia bunyi macam-macam nih, suaranya banyak nih. Kita pencet ya, coba ya. Yang kedua, yang mana nih? Kamu mau yang mana? Ini semuanya bisa. Semua bisa. Hah? Ih, dimatiin, Pe. Di saat orang-orang membuat tren ini dengan sound, disitulah kita bergerak untuk membuat tren ini dengan original klakson. Dong, Basuri dong.